KHUNNAI ASIGI KAITHARAKLIBA MACHAT ASINA NOUHOUNANA SHEMGATNABA HOTNABADA Leikai Da Pangthoknariba Nongma Panbagi Meepham Asina Achouba Ngaklou Piri HAINA social scientist DHANABIR LAISHRAM da PHONGDOK-KHRE Wafam ase Naharo Sentha Kangluk NSK Sinduna Pangthokpa Tha Amai Ahoba Numit Nongma Panba Numit da Pangthokpa Miyamgi Meepham da Mahakna PHONGDOK-KHRE Wangkai Kaitel Asang Bida Leiba Club Asigi Sanglena Pangthokkiba Ahum Suba Nongma Panbagi Meepham Aduda Maru Oiba Wangangloi Oina Saruk Yakiba social scientist DHANABIR LAISHRAM na hai Nongma Panbagi Meepham Ngasidi Tungan da Leikai sing the Liptana Pangthoknarakle Imphal Manungdade Meepham ase Naharo Sentha Kangluk na Pangthokliba Asina Ahanba Oiramgani Khale Ngasidi Aikhoi KHUNNAI ase Hauna Lonchat Watpa Ahan Laman Masak Khangdaba KHUNNAI ama Oirapagi Mami Chawna Tarakle Mamangaida Aikhoi Ipa Ipu Singna Chanaramba Kanglon Amade Hauna Lonchat Ngasidi Mami Samakle Matam Amadade Ahan Laman Munda Masak Khangna Ahan Laman Singi Thogal Ninthina Tawnarame Aikhoi Lining Nichat Asiso Ipa Ipu Sing Ningbane Singling Asigumba KHUNNAI amagi saktam mami samtharaklaba matam asida ngase Leikai da Nongma Panbagi Meepham Pangthoknariba asi apaba khudamne Asigumba Meepham ase Leikai da mapung fana pangthoktuna miyamgi marakta Tana Tiknabagi Tanja ama lawminarabade KHUNNAI asida ahomba ama soidana lakane Meepham ase Lining Laishonga mari leinaba nate maside amato oibagi saktam utliba punna hingminabagi saktam utliba thauram amane ngasigi mirol singna tungi mirol sing ningthina semna ponase Mama Mapa haibase ahingba lairik amane Mama Mapagi matau aduna machagi tungi laibak lepkadoribane Mama Mapagi wakhalon tinadaba ibung mahi langba ibungdagi thorokpa angangsing apaba angang oigande maram aduna apaba angangsing puthoke hairabade apaba Mama Mapa ama oibu change loyana aikhoigi ahal laman ningthina seba tawduna amade imung manung pukchal khoijal tinana lainaba honasi haina mangna makha takhe dari modasi dharmi wate Nongma Panbagi Meepham Asina Achouba dharma ini atau dunia ini berdistribusi dengan sudah pagi baru sudah ibu kata aku tahu kita tahu कि सुनी मफम अवधो उबिलेवा कई माय कादा नसी जेतुरा आपण देखो को यादा सफल सुनी देखो बंदु गदी याद है इमु तो वीडियो खुद ही इमु की तरह ले तो भी आज या नंबर देवा वाला में गयो हुई अभी भी और बहुत सारा कमान ले लेवा मान खलवा इसी में आप बैठे पाउडर रखता अरे पापा को शादी किया थोड़ा थोड़ा रहता अरे ये फल का शूटिंग करता अरे पापा को सारा को शुद्ध पाता ऐसे तो जरा सिर्फ दूसरे जो यार किया अब बाबू को ले पापा को वो मेरे सतरी NSK Sinduna ngase ingagi Nongma Panba numit asida pangthokpa Meepham aduda club asina konba Leikai singdagi nupa nupi amade naha kayana inat ki oiba fidol setuna sarya ke ngase Meepham aduda langol lukhoi thang ta sindam sangi president LAISHRAM ibomcha amade NSK gi president Mayang Bamthana tombana president member oina sarya ke